Dalika sebagai piro-piro ibadah kawulane min ibadatika sebagai piro-piro ibadah ing panjenengan. Rawahu sunatake hati sopo Abu Nawawi Imam Abu Nawawi Nganil haisuma diberi nanti harokati namanya rasuni berni maliki berito peminta leso Manil hasim bibirni malikin saking Hasim Hasim bin Malik atau radhiyallahu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi ulumihim wa karomatihim barokatihim fidarani ajmain amin ya rabbal Allahumma ja'al hubbaka ahabbul asya'i ilayya. Hadis ke-247 diriwayatkan saka Abu Naim saka Hasim bin Malik Al-Qai. Donga sing nomor nang hadis nomor 247 dicontohke kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'al hubbaka ahabba al-asya'i ilayya. Allahumma Gusti Allah ij'al mungkin dadosaken panjenengan hubbaka ing seneng panjenengan iku ahabbal asya'i dadi luwih seneng-senenge kula ing perkawis dadi luwih seneng-senenge pira-pira perkawis pira-pira perkara ilaya mungguhi ingsun. Maksudnya piye? Di dalam doa yang disebutkan di dalam hadis ke-247 Kanjeng Nabi mencontohkan agar kita senantiasa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar ketika kita mencintai sesuatu itu lebih tetap kalah dengan cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala mengalahkan cinta kita kepada apapun selain Allah Subhanahu wa taala. Berarti cinta kita kepada Allah itu segala-galanya dibanding cinta kita kepada orang tua, kepada guru, kepada saudara, kepada sama manusia. Kita tetap harus memprioritaskan cinta kita kepada Allah. Di sini adalah permohonan agar kita diberi hidayah, pertolongan, belas kasihan Allah Subhanahu wa taala agar cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala melebihi cinta kita terhadap selain Allah. Maksudnya piye? Ketika orang itu sudah mencintai sesuatu, dia pasti pertama banyak menyebut apa yang dia cintai. Berarti apa? Kita memohon agar kita banyak zikrullah, banyak menyebut asma Allah. Yang kedua, ketika kita mencintai sesuatu atau mencintai seseorang, kita pasti akan cenderung rela untuk berkorban. Berkorbane awake dhewe, berkorban kita karena kita mencintai Allah, berarti secara otomatis kita rela berkorban ikhlas. Meskipun pengorbanan kita kepada Allah dalam bentuk ibadah dan taat kita kepada Allah itu adalah kebutuhan kita. Karena apa? Karena kita mengharap ridho Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa? Ketika kita sudah memohon agar kita dicintai, bisa mencintai Allah lebih dari mencintai apapun, sama saja kita memohon kepada Allah
agar kita diberi hidayah, diberi petunjuk, diberi kekuatan, diberi belas kasihan, agar kita bisa melaksanakan apa yang menjadi perintah Allah dan bisa meninggalkan apa yang menjadi larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai bentuk cinta kita kepada Allah. Yang kedua, waja'al khasyataka akhaful ahya'a indi, memohon kepada Allah agar takut kita kepada Allah itu melebihi takut kita kepada siapapun. Ketakutan kita kepada Allah melebihi ketakutan kita kepada siapapun. Ini rata-rata wong awake dhewe kita itu kadang lebih takut kepada sesama manusia dibanding takut kepada Allah. Contohnya, nek ana larangane menungso kon dilarang begini, larang begini, dilarang larangan aturan sekolah, kon mlebu aktif terus, masuk ya aktif terus, ning Gusti Allah gawe dawuh kon lakoni salat memang waktu wani ninggalke dawuh Gusti Allah, ning ora wani ninggalke dawuh sepadha-padha menungso. Berani meninggalkan perintah Allah tetapi tidak berani meninggalkan apa yang menjadi perintah manusia. Berarti berani menerjang larangan Allah, takut dengan larangan sesama manusia. Berarti apa? Berarti belum bisa menanamkan di dalam hati ketakutan kita kepada Allah melebihi ketakutan kita kepada apapun selain Allah. Padahal seharusnya ketakutan kita kepada Allah itu harus melebihi ketakutan kita kepada selain Allah. Kan mulai seperti itu. Terus wakatok nani hajatid dunya bisauki ila liqaika. Pertama, kita akan memohon kepada Allah agar bisa mencintai Allah lebih dari segala-galanya mencintai selain Allah. Kedua, agar bisa takut kepada Allah melebihi segala-galanya ketakutan kita kepada selain Allah. Yang ketiga, memohon waktu lan mugi mergotuan ngani saking kula hajat di dunia ing kepinginan kebutuhan dunia bisauki kelawan rindu ila liqaika maring ketemu nang Gusti Allah. Berarti yang ketiga memohon kepada Allah agar keinginan kita terhadap urusan keduniaan itu kalah dengan keinginan kita untuk bertemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan rata-rata dhewe nek golek urusan dunia tanpa undangannya teko. Kecintaan kita, hobi kita, kesenangan kita terhadap dunia itu apa? Nang kono luwih gede, luwih besar. Ning kecintaan kita terhadap Allah, kerinduan kita untuk ketemu Allah dalam arti melakukan hal-hal yang diperintahkan Allah, melakukan ibadah wis kalah karo kerinduan kita, kepinginan kita apa ketika urusan dunia. Contohnya awake ndelok tontonan tanpa diundangi teko. Ning nek nggo urusan sing nang kono iso ndadekke apa yon urusan apik, urusan ibadah sing iso ndadekke ketemu karo Gusti Allah, sing menjadi bukti kecintaan kita kepada Allah, kadang iso ora teko. Contohnya ngaji kan jelas bentuk ibadah sing akhirnya iso menjadikan kita ketemu apa karo Gusti Allah. Kuwi apa orang men ke mangkat. Ini nek nggo tontonan tanpa diundang mangkat. Ya kayak gitu. Wa idza akarata ayuna ahli dunya min dunyahum fa akarir ngani min ibadatika. Yang keempat, memohon kepada Allah agar awake dhewe duwe ati, duwe penglihatan, duwe penilaian. Seandainya orang lain itu mempunyai penilaian dunia adalah segala-galanya bagi mereka, kita memohon agar dalam hati kita, pikiran kita itu mempunyai penilaian terhadap Gusti Allah, terhadap ibadah Gusti Allah itu melebihi segala-galanya. Ketika orang lain itu mempunyai penilaian terhadap urusan dunia itu adalah segala-galanya,
Kita di sini memohon kepada Allah agar yang segala-galanya menurut pikiran kita, menurut hati kita adalah apa-apa yang di situ bisa menjadi bentuk ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, dalam hadis ke-247 ini hadis siji nyuwun Gusti Allah men iso mencintai Allah itu melebihi cinta kita kepada apapun. Kedua, men iso takut kepada Allah, ketakutan kita kepada Allah melebihi ketakutan kita kepada siapapun. Yang ketiga, agar kecintaan kita terhadap urusan dunia itu kalah dengan kerinduan kita bertemu Gusti Allah, bertemu Allah dalam arti melaksanakan apa yang menjadi kesenangan Gusti Allah yang menimbulkan ridho Gusti Allah, yaitu apa? Lakoni ibadah amal kebagusan. Terus memohon kepada Allah ketika kebanyakan orang kecintaan terhadap dunia dianggap lebih berharga, tapi kita memohon agar apa yang menjadi bentuk-bentuk ibadah, sesuatu yang akan menjadi bentuk ibadah kepada Allah adalah menjadi prioritas kecintaan kita. Berarti 4 poin, 4 masalah yang kita mohon kepada Allah di dalam doa yang dicontohkan Rasulullah Muhammad SAW dalam hadis yang ke-247. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma duh Gusti Allah, iftah mugi buka akan panjenengan masa minga kolbi ing pendengarane ati kula, masa minga kolbi ing pendengarane ati kula, lidikrika krana iling dateng panjenengan, lidikrika krana iling dateng panjenengan, wariyukni lan mugi paring panjenengan ing kula, wariyukni lan mugi paring panjenengan ing kula, taataka ing tongat dateng panjenengan, wa taata rasulika lan taat dateng utusanipun panjenengan, wa amalan lan ngelakoni, wa amalan lan ngelakoni bi kitabika kelawan kitabe panjenengan. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa At-Tabrani Imam Tabrani ngan Ali ibn Thalibin saking sahabat Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhaha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah, Allahumma tu Gusti Allah iftah mugi bukaaken panjenengan masa minga kolbi ing pendengaran ati kula, iku lindikrika krana zikir iling dhateng panjenengan, waryukat nilan mugi paring panjenengan taataka ing tongat, waryukat nilan mugi paring panjenengan ing kula taataka ing tongat dhateng panjenengan, wa ta'ata rasulika lan tongat dateng rasul panjenengan, wa amalan lan ngelakoni bi kitabika kelawan kitabe panjenengan. Rawahu ngradake hadis sapa At-Tabrani Imam Tabrani nang aliin saking sahabat Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhaha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Gusti Allah iftah mugi bukaake panjenengan masa mina kopi ing pendengarane ati kula, iku dibuka krana ilmu dhateng panjenengan, wa sifati lan mugi Sir. kula taataka ing tongat dhateng panjenengan, taataka ing tongat dhateng panjenengan, wa taata rasulika lan taat dhateng panjenengan, wa amalan lan nglakoni panjenengan, lan nglakoni Sahabat Ali bin Abi Thalib ibnu Ali niku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma
Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi ulumihim wa karamatihim barakatihim fid dharani ajmain. Amin. Ila angkar. Allahumma tah masa minga qalbi li dzikrika. Doa yang dituntunkan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang ke 248 dicontohkan, Allahumma Gusti Allah iftah. Mungkin buka akan panjenengan, buka ke apa? Masa minga qalbi ing pendengaran hati kula li dzikrika krana iling dateng panjenengan, zikir dateng Gusti Allah. Sepriye di doa ini Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam mencontohkan agar kita senantiasa memohon agar hati kita itu dibukakan pintu hidayah, diberikan petunjuk Gusti Allah agar senantiasa zikir dan ingat kepada Allah. Pertama, kedua, agar senantiasa menyebut asma-asmane Gusti Allah. Mulane itu maknanya itu diam sebentar. Sekiranya anggota tubuh sudah terletak pada posisi yang sebenarnya, kemudian ingat dalam hati, ingat Gusti Allah. Itu di sholat ada 4 tempat. Nah, rukuk, i'tidal, duduk apa sujud, duduk di antara 2 sujud disebut cuma 5. Waktunya sekiranya bisa membaca subhanallah. Nek maca subhanallah kok 5 detik, berarti diam sebentar lama 5 detik, dalam hati ingat nang Gusti Allah. Dengan doa ini harapannya memohon kepada Allah agar hati kita senantiasa ingat kepada Allah, senantiasa bisa menyebut asmane Gusti Allah, senantiasa zikrullah, zikir nang Gusti Allah. Nah, ketika hati senantiasa selalu ingat kepada Allah, secara otomatis juga akan menjadikan kita senantiasa bisa berusaha semaksimal mungkin. Karena ingat kepada Allah, ya berarti berusaha untuk semaksimal mungkin menjalankan apa yang menjadi perintah Gusti Allah. Otomatis juga semaksimal mungkin senantiasa berusaha untuk meninggalkan larangan Gusti Allah. Ketika hati kita sudah senantiasa ingat kepada Allah, berarti dalam keadaan atau suasana, situasi, kondisi apapun tetap iling Gusti Allah, kita menyadari selalu dalam pengawasannya Gusti Allah. Ning kan awake dhewe mau sering awake dhewe iki luwih wedi diawasi menungso tinimbang diawasi Gusti Allah. Nek ana wong ketok apik-apik wong ibadah ketok sregep, ora wong tuane yo ketok salat, ora wong tuane ketok ngaji, ning ketika ora sapa-sapa ketok asline senantiasa melakukan maksiat. Nauzubillah min. Yang kedua, walyukni ta'ataka wa ta'ata rasulika. Memohon kepada Allah agar diberikan hidayah, petunjuk, kekuatan, belas kasih, bisa semaksimal mungkin taat, manut, ikut, taat kepada Allah dan Rasulullah Gusti Allah. Kan iki ora disuwun ae diangel. Mulane pentingnya donga saya tak omongke. Ad-donga umul ibadah. Donga itu adalah intisari dari ibadah. Ad-du'a'u silahul mu'min, bahwa doa itu adalah pedang atau senjatanya orang mukmin. Makanya kalau ngajak nyuwun, Gusti Allah, muga kula dipun paringi hidayah, petunjuk, kekuatan agar senantiasa bisa berusaha taat dhateng panjenengan, taat dhateng Gusti Allah, taat dhateng putusane Gusti Allah. Yang ketiga, wa amalan bi kitabika, saiso-iso nyuwun nang Gusti Allah agar kita benar-benar bisa melaksanakan apa yang menjadi firman Allah, apa yang menjadi perintah Allah yang disebutkan di dalam kitab Gusti Allah. Mergo awake dhewe wong Islam berarti apa? Memohon agar kita bisa mengamalkan
apa yang menjadi kandungan dari Al-Quran, yang di situ adalah perintah Gusti Allah dan larangan Gusti Allah. Mulane wong akeh iso khatam Quran durung iso apa-apa. Senajan alhamdulillah wis gugur wajibe le wong kuwi wajib ngatamke Al-Quran, wajib maca Al-Quran. Lek iso ngerti isi dawuh Al-Quran kuwi siji, nang kono ngaji tafsir, ulama urung. Terus lebar kuwi ngaji hadis, nang kono ngaji fikih. Iku agek apa? Agek wae iso ngerti apa yang ada di dalam Al-Quran. Nek ming iso maca-maca tok ya ora ming. Wis alhamdulillah iso gugur wajibe, alhamdulillah iso maca Al-Quran. Tetapi untuk mengetahui isi dari Al-Quran yang kemudian bisa mengamalkan Al-Quran, jelas runtutannya yang ngaji tafsir. Tafsir itu apa? Arti dari apa yang terkandung dalam Al-Quran, dijelaskan di dalam hadis, dijelaskan dengan fikih, dijelaskan dengan kitab-kitab akhlak, kitab-kitab adab, dijelaskan lagi dengan nama yang ijma atau qiyas. Jadi belum bisa orang itu mengamalkan Al-Quran nek ming tok akeh iso maca Al-Quran. Meskipun itu sudah suatu menggugurkan kewajiban, ya jelas pahalanya gede munggure Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi ulumihim wa karomatihim barakatihim fid darani ajmaina amin ila angkol. Allahumma tu Gusti Allah. Allahumma duh Gusti Allah, ultuf mugi melasi panjenengan bi ing kula fi taisiri kulli ngasirin ing dalem kegampangan saben-saben perkara kang angel, ing dalem gampangake saben-saben perkara kang angel. Fa inna taisira mongko temen setuhune gampang. Fa inna taisira kuli ngasrin mongko temen setuhune gampange saben-saben perkara kang angel. Fa inna taisira kuli ngasirin mongko temen sedune gampange saben-saben perkara kang angel. Ngalaika ing atase panjenengan iku yasiron dadi gampang. Iku yasiron dadi gampang. Wa as'aluka lan nyuwun kula ing panjenengan al yusra ing kegampangan. Wal mu'afata lan selamet fid dunya ing dalem dunya, wal akhirati lan ing dalem akhirat. Allahumma du Gusti Allah, ultur mugi melasi panjenengan bi ing kula fitaisirin kuli ngasirin ing dalem gampangake saben-saben perkara kang angel. Fa inna taisira mongko temen kuli ngasirin mongko temen setuhune gampange saben-saben perkara kang angel. Ngalaika ing atase panjenengan iku yasiron gampang. Wa as'aluka lan nyuwun kula ing panjenengan al yusra ing kegampangan, wal mu'afata lan selamat fid dunya ing dalem dunya, wal akhirati lan ing dalem akhirat. Rawahu sahabat hadis sapa Tabrani, Imam Tabrani, an Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu.
Kula dateng panjenengan al-yusra itu jambangan wal muwafata lan selamat di dunia ing dalam dunia wal akhirat lan ing dalam akhirat. Bahwa musyrikatan hadis apa atau beruntung lan beruntung kana Hurairah sama Nabi Hurairah radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Utuh mangkane diharokati. terima kasih panjenengan di ikula kita isirin Kita siri kuli ngasirin ranyemak terus. kita isirin kuli ngasirin ing dalam kegampangan saben-saben perkara kaangel wa inna taisira kuli ngasirin mongko saben sesuai gampangake saben-saben perkara kaangel malaikat terima kasih panjenengan iku yasirun dan gampang wa as'aluka lan nyuwun kula ing panjenengan al-yusra ing kegampangan wal muwafata ing lan selamat fit dunya ing dalam dunia wal akhirati lan ing dalam akhirat. Wa usratake mati sapa atau berani imam Ghazali an Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kegampangane. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihim wa bil mu'minin wa karamatihim barakatihim fid dharain ajmain. Amin ila anqal. Allahumma utub bi taisiri kulli asirin fa inna taisira kulli asirin alaika yasira. Doa yang dicontohkan kanjeng Nabi dalam hadis yang ke-249. Allahumma tub bi taisiri kulli asirin fa inna taisira kulli asirin alaika yasira. Memohon kepada Allah agar kita dibelas kasihani dalam ketika menghadapi sesuatu yang sulit agar bisa menjadi mudah. Karena sesulit apapun suatu permasalahan, sesulit dan sesukar apapun suatu permasalahan, itu di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah mudah. Kadang-kadang kan ada nunggu kena ngopo Gusti Allah, kula kok diparingi ujian sing rasane abot. Padahal la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak akan memberikan suatu ujian, suatu beban kepada setiap manusia kecuali sesuai kemampuan manusia tersebut. Dalam arti lain, bahwa ujian apapun yang diberikan Allah kepada manusia termasuk kepada kita itu sudah diukur dengan kekuatan kita. Allah menguji kita, menguji semua manusia dengan berbagai masalah, dengan berbagai kesulitan, itu sudah diukur sesuai kekuatan kita sebagai manusia. Mulanya ketika awake dhewe manusia mau memohon kepada Allah agar dibelas kasihani dalam setiap kesulitan, dalam setiap permasalahan, itu dibelas kasihani, ditulung nang Gusti Allah
agar diberi kemudahan. Kalau gampangnya fa inna ma'al usri yusra, bahwa dalam setiap kesulitan pasti akan ada kemudahan. Bahwa dalam setiap kesulitan pasti Allah Subhanahu wa taala sudah menyediakan jalan keluar. Ning awake dhewe biasanya Rasulullah Gusti Allah biar ibadah kok tiga ujian ini terus keluar kuat mesti kuat. Sebab ujian apapun yang diberikan Allah itu sudah sesuai dengan kemampuan kita. Dan Gusti Allah janji, fa inna ma'al usri yusra. Di balik suatu kesusahan, di balik sesuatu kemudahan apa kesulitan, pasti akan ada kemudahan. Di balik sesuatu kesusahan, di balik suatu kesulitan, pasti ada jalan keluar yang sudah disediakan Allah Subhanahu wa taala. Terus apa? Wa as'alukal yusra wal mu'afati fid dunya wal akhirah. Di doa ini kita disarankan, diperintahkan, dicontohkan Rasulullah Muhammad SAW agar senantiasa memohon kemudahan, senantiasa memohon keselamatan baik di dunia maupun di akhirat. Kita senantiasa agar mohon kepada Allah diberi kemudahan, diberi keselamatan, baik itu urusan dunia maupun urusan akhirat, baik itu di kehidupan dunia maupun di kehidupan akhirat. Karena apa dikali gampang yusron digampangake nang ibadah, digampangake nglakoni kebaikan, digampangake nglakoni apa amal soleh. Nang kono dislametke saka apa nang orang lakoni maksiat. Dislametke nang apa nang kono bisa menghindari larangannya Gusti Allah. Dislametke apa saka fitnah dunya, saka fitnah akhirat. Apa hadis riwayat saka Imam Tabrani saka Abu Hurairah radhiyallahu anhu.